Íomh cóide tá fearfáiltear óharráis go dtí scéalta le hífe Tásúla an gcuil sibh go agus réileáin chéad scéal eile atá agan. Tá scéal andeas agan inniu agus an tanamatá ná a Leithéid ó Leithéid neach mé seo riomh hana. So féicear na handmhaithe tá gan ar dúspóra so tá siráf agan tá brum siráf tá zebra tá monkey féileáin na las a réin a léitar ar na héanaí seo tá ó nathair nimhe agus ein eile. So a Leithéid. Wow. Is that an cadavés ar siúlan seo? No. So a Leithéid. Tá sé Scríofa ag Gillian Lobel, rinne Adrienne Geoghegan na picturí dún agus Gabriel Rosenstock a dastra gé go dtí an Ghaeilge dún. So, away linn. Bhí cuimhe ag scríoba an gaineamh agus rud éigean le hithe á luragaici. Bhí an gaineamh bráte. Cad seo? Ar si nead lán de uimhiche. Bhí siad chomh mór le huimhiche gé I dig lunrú agus spotí orga orthú. Cé a dag na huimhiche an seo? Ar sa cuimhe. A ró siad fuair. Gur hí mé híníd. Tháinig Lucy Lasarain chun fécinn isteach sa scéal. Thar a wacha tú riamh ar si. Ó, dearhin gur bábíní pinke thiúci astú. A Leithéid ar sa cuimhe. So ceapan Lucy Lasarain go dtiúci bábíní bonzaraga amach astú. Nílas agam. Tháinig Séamasín zebra chun fécinn isteach sa scéal. Dar mo stríocha ar sé nach álan na huimhiche iad. Ó, dubhas bán a bhéin na bábíní sin, ar man nós féin a dearhin. Bhí scetimíní air. So ceapan Séamasín go dtiúci zebra amach astú. A Leithéid ar sa cuimhe agus Lucy. Cé a tháinig an sin ach Felicity féileáin. Hurling si ar bhlá geal óráiste. Rid si síos níos cóngraí don na huimhiche. Nach aisteachid na spotaí atá orthú ar si. Beidir gur mé scíáin ar na bábíní sin. A Leithéid ar sa cuimhe Lucy agus Felicity. Tháinig muinnéal fada a nús ón spéir. Cad atá sa nead sin neadar ar sa saorla siráf. Tám sé ag tuairt ara don na huimhiche seo go dag an mamaí arás ar sa cuimhe. Nach mór iad mar uimhiche ar sa saorla. Bé muinnéal fada ar na bábíní sin na cúnú dé. A Leithéid ar sa cuimhe Lucy, Séamasín agus Felicity. Tháinig muiris monkey chun fécinn isteach ar an iontas. An at go deo ar sé agus é ag tuchas a chin. Bé na bábíní sin ag chomh le monkey. A Leithéid ar sa cuimhe Lucy, Séamasín, Felicity agus saorla. Sa ceapan muiris monkey go dtiúci monkey amach astú. Ó nó, cad é seo? Chúla siad go léir sisarnach san air. Nóra nathair a bhí an. Dearhin gur blasta iad na huimhiche sin ar siise. Ba jaslum cean acu le haimó supéir. Ach, céin tuireann é sin. Tuireann eile. Píp, píp, píp. Píp, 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 píp. Rid Nóra siar go toban. Bhí píbreacht éigean ar siúl I gceann de na huimhiche. Píp, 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 a deir an óh. Tháinig scuilt inti, féach an scuilt. Cad a thiúci amach. Tháinig suc caol fada amach agus déach rá thúil mhóra ar an domhan. Díreach an sin thosaigh an-tuireann ag teacht ó na sceacha.
cre, an talamh híos fuhu, so bhí an talamh ag cre. Boom, boom, boom. Agus boom, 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 céine is jig ina grí. Cé a tháinig de rúid amach as an fér ach. Cília Crogel? Tháinig na crogel óga go léir amach as na hivecha agus iad ag piberacht nós an jowl. Gur raibh mílún maithagat Cecilia. Dordig si a bábíní ina béal agus síos chun na hain lo go léir. Well, sa an slua go léir. A Leithéid! Is bralam sa an leabhar sin. A Leithéid a bhaca mé riamh. Is bralam sa an leabhar sin tá sé anna granmhar agus na hanmhathe a lig ar fad. So an leabhar sin ná a Leithéid scríofa ag Gillian Lobel agus rinne Adrienne Geoghegan na picturí dún. Smálam sa an leabhar sin. Tásúlagam go bhain sibh taithna bhas a cóide agus feicim mé sibh a rís le hain chéad scéal eile. Slán slán!